Hieke is fuort. As Janne Joe op in kear by Tomke komt, ropt Tomke daalk. Janne Joe! Janne Joe, we ha in hamster! Hy is net fan ús, hear. Hy is fan omke Jan en wy moatte der op passe. Op de flier stiet in bak mei in dak fan traaljes. Janne Joe sjocht yn de bak. Der hinget in fleske mei wetter. Op 'e grûn stiet in bakje mei foer en der is in draaimoltsje. In hamster? Wat is dat? Ik sjoch neat. It is in hiel lyts bistje. Hy liket wol wat op in mûske. Wêr is hy dan? Tomke graaft yn it seachsel. Ynienen draaft der in lyts giel bistje troch de koai. Sjoch, sjoch, dêr is Hieke. Hy hat swarte kraaleachjes, in grutte snor en in koart sturtsje. Se ferstoppet har altyd. Wat in lyts bistje. Mar wol leaf, hè? Janne Joe sjocht nei it seachsel. Dan lûkt se de noas op. Bah, hy stjonkt wol. Ja, dat komt fan de poep en de pis. Cornelia moat de bak noch skjinmeitsje. Oh, dat kin ik ek wol, hear. Hè? Eefkes in ammerke en in skepke helje. Tomke tilt it traaljehokje fan de bak. Oh, sa. Dat set er op 'e flier. Sa, no kin ik er goed by. Dan begjint Tomke te skeppen. Hy leget it seachsel yn it ammerke. Mar it wol net sa goed. No. De snipperkes rûgelje hieltyd fan it skepke ôf. Wat giet dat stadich. Wêrom dochst it net mei de stofsûger? Dat giet folle hurder. Hé, ja! Ja, dat is in goed idee. Hè? Tomke leit it skepke dalik del en rint nei de kast om de sûger. Hy rôlet it snoer út en triuwt de stekker yn it stopkontakt. Janne Joe hâldt de slang by de bak. Ja, druk mar op it knopke. Oké. Oeh, dêr giet er al. De slang slobberet alle seachsel nei binnen. Tomke krijt de slang ek beet. Ja, no mei ik. No, ik wie earst. Se lûke beide oan de slang. Nee. Dy giet alle kanten op. Tomke wint it. No, sa. En no mei ik. En ik kin it hiel goed. Tomke sûget de poepkes út de midden. Sa. It pishoekje út de hoeke. En sa. Alle seachsel by de kanten wei. Ja. Dan de oare hoekjes noch. Sa. In skoftke letter ropt Tomke. Klear. De bak is leech. No moat der nij seachsel yn. Eh, dat sit yn dy pûde. Ik pak it wol. Tegearre dogge se skjin seachsel yn 'e bak. Mm, sa. It wurdt hiel netsjes. En it rûkt lekker fris. Sa. Alle poep en pis is fuort. Ja, dat sil Hieke wol fijn fine. Hieke? Tomke en Janne Joe sjogge yn de bak. Hieke is der net mear. Hieke is fuort. Hoe kin dat no? Miskien is se wol út de bak sprongen doe't er iepen stie. We moatte sykje. Ja! Tomke en Janne Joe krûpe oer de flier. Romke snuffelet mei syn noas oer de grûn. Ik fyn him samar. Ik kin hiel goed speure. Se sykje oeral. Op 'e flier. No. Yn de hoekjes, achter de kast, ûnder de tafel, achter de gerdinen. Mar Hieke is der net. Wêr kin Hieke no wêze? Wat sil omke Jan wol sizze? Miskien is se wol nei bûten ta gien. Tomke skrikt derfan. Dan fine we har noait wer. Oh. Tomke begjint te gûlen. En Romke snuft ek al. Dy earme Hieke. As Cornelia de keamer ynkomt, sjocht se raar op. Oh, wat is der mei jim? Hieke is fuort. Hoe kin dat no? Sa krekt siet se noch yn 'e koai. Dêr kin se ommers net útkomme. Dan sjocht se de bak iepen. Hoe komme dy tralies derôf? No, we ha de bak skjinmakke. It stonk sa. Ja, doe is Hieke útnaaid. Kornelia sjocht nei it ammerke. Der sit mar in bytsje seachsel yn. Wêr is al dat oare seachsel bleaun? Yn de stofsûger. O heden, dan wit ik tink ik wol wêr't Hieke is. Kornelia lûkt daalk de slang út de sûger. Se docht in klep iepen. Gau, gau. Dêr hellet se in papieren sek út dy't se op 'e flier delleit. Hastich skuort se 'm iepen. Sa? Op 'e flier leit no in berch seachsel. Gjin hamster. Oh, Hieke is der net. Nee. Mar dan beweecht der wat yn it seachsel. Se sjogge in lyts snútsje, in snorke dat trillet. Tsjoe! Seit it snútsje. Hieke, bist der wer! Gelokkich. Ja. Tomke faget it bistje skjin. Dan set er har yn de skjinne bak. Kornelia set gau it traaljedak derop. Hieke draaft yn it rûn. Wat is se bliid! Janne Joe en Tomke ek. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.